Chabwino tilandiranenso nthawi ino yakummawa tsiku la leronso limene la Sabata tikukumana pa online kukambirana pang'ono mawu a Mulungu. Choncho tsiku la lero tikhala tikuona pamutu onena kuti ubatizo wa moto. Komano tisadayambe phunziro lathu liti tayamba tapemphera ndekuti amodzi atatipempherera kuna kuti tiyambe phunziro lathuli. Titseke maso tipemphere. Woyera ndinu Atate Mulungu wabwino ndokoma mtima, zikomonso kambaka mawu abwino walero umene mwatipatsa kuti tikakhale nayo nthawi yokambirana mawu anu. Tikupempha mzimu wanu kuti ukhale nafe tonse kumvetsetsa komanso chimene tikayankhule mfumu chikakhale chomangirika komanso chochokera kwa inu mfumu. Musalole kuti maganizo athu akatsogolere study iyi koma inu Khristu inde mzimu wanu ukatsogolere zonse. Mwa Khristu Yesu mpulumutsi tapempha. Amen. Amen. Aba phunziro lathuli kwambiri likhale likuwunikira nkhani ya ubatizo. Komano ubatizo amene ukambidwa ufuna unikiridwa apapa kapena kuti tikambirana apapa ndi ubatizo wa moto. Verse lathu lotsogolera likhale 1 Korinto 15 verse ya 29. Pa 1 Korinto 15 verse ya 29 imaonera kuti ngati sikutero adzachita chiyani iwo amene abatizidwa chifukwa cha iwo akufa? Ngati akufa saukitsidwa konse, abatizidwa chifukwa ninji? Chifukwa cha iwo? Tsopano ili linali funso la Paulo limene amafunsa kuna kuti akuti ngati sikutero nkhani iyi kuchokera tikamawerenga 1 Korinto 15 pa tikupeza kuna kuti penepo pakukamba za kuuka kwa akufa. Ndipo inali ngati argument katikhoza kutero kapena kuti tinene kuti kufuna kufotokozera bwino pa nkhani ya kukhudza za kuuka kwa akufa kumene kudzachitike pamene Khristu Yesu akubwera. So idali nkhani ikulu kwambiri fa zikuona kuti nthawi yakeyo Pauloyo panali gulu lina la anthu limene linkamatsutsa kapena linkabwera ndi ziphunzitso zina zoona kuti kuuka kwa akufa kulibe. So Paulo adalemba kapati kamene kambali kamene kagawa kamodzi kamukalata amene wa kwa Korinto oyambirira kunena kuti atsindike kapena kuti atsimikize kuna kuti kuli kuuka kwa akufa. So verse imene tangowerengayi ndi mawu amene ali ngati kuti achilendwe kuna kuti pali gulu lina lake la Khristu limene limabatizidwa akuti chifukwa cha anthu akufa. Ndi pamene tifuna kuti ambire pa mutu wathu wa ubatizo wa moto. Ndiye kuti ngati pali gulu lina limene likukambidwa kuna kuti likubatizidwa kapena kuti pali Khristu amene akubatizidwa chifukwa cha akufa, chifukwa kuti adzachita chiyani iwo amene abatizidwa chifukwa cha akufa? Ngati akufa saukitsidwa konse, abatizidwa chifukwa ninji? Chifukwa cha iwo. Pa nkhani imene pamakhala matsutsanobe ochuluka maka muzipembedzo zina ndi zina zimene zimakhala ngati zotsatiranso Chikhristu komano tikhoza kuti mwa tradition yawo omatsata za Chikhristu komanso kuphatikiza ndi za tradition kapena tikhoza kuti za chikhalidwe kumaphatikiza. So pamakhala malingaliro osiyanasiyana pa verse imenera. Ena amaganiza kuna kuti kubatizidwa kwa akufa ndiye kuti ndi chinthu china chake kapena kuti chimene Paulo amafuna kufotokoza zinthu zina zake zimene ngati zoopsa zobisika. Chitsanzo pali ena akuna kuti amakhala nawo miyambo yomakhala ndi ubatizo osakhala ubatizo amene timodziwawo komano modabwitsa
over and over ubatizo ja oma uchita kawiri akuti amachita zimenezo chifukwa cha anthu akufa. Pali zinthu zambirimbiri kapena kuti mabodza ambirimbiri amene amakhalapo pa nkhani yokhudza vesi imene ikuna kuti kuna kuti ena kubatizidwa chifukwa ena kapena kuti ena amabatizidwa kapena adabatizidwa kapena amabatizidwa chifukwa cha akufa. So apa patifuna tione bwinobwino kaye kuna kuti Paulo amafuna kutanthauza kuti chani. Of course ubatizo uwu sikuti amakamba ubatizo wa madzi, nchifukwa yake taito ya phunziroli tikuna kuti ubatizo wa moto. Nde tione chimene Paulo amafotokoza pakupita ndi phunziro lathuli. Tiyambe taona umoyo umene Paulo wadutsa, umoyo wa zizuzo umene Paulo wadutsa mene tiyambe kupita ku Akolose 1 verse yake ya 24. Akolose 1 verse yake ya 24. Ngati pangakhalenso ena oti ali ndi Bible pafupi titha kuthandizana kupemphe amene kupanga kuwerenga. Akolose 1 verse yake ya 24. Akolose 1 verse 24 akuna kuti tsopano ndikondwera nazo zowawazo chifukwa cha ine, ndipo ndikwaniritsa zoperewera za chisautso cha Khristu m'thupi langa chifukwa cha thupi lake ndilo mpingowo. Ndi Paulo akuna kuti anali okondwera ndi zowawa zimene iye amakumana nazo chifukwa cha anthu aku Akolose, chifukwa cha anthu aku Atesalonika, chifukwa cha kwina kulikonse kumene amapita nalalikira ndipo anthu amakhulupirira. Ndakuti chifukwa cha anthu amene amalalikidwa Paulo adali kuva zowawa. Ndakuona kuti sikuti kwa iyeyo no koma chinthu chima pamene chimabwera ngati chowawa koma mkati mwake sikuti chimamuwawa, chifukwa chona kuti akuti amakondwera nacho, chifukwa chona kuti izizi zimachitika chifukwa cha mpingo wa Khristu limene ndi thupi la Khristu. So akuti kwa Paulo chinali ngati chinthu chokondweretsa kuna kuti akulandira zowawa chifukwa chona kuti akutumikira uthenga wabwino. So akuna kuti kwa iye sidali yani, sidali vuto. Ndikuti titakuona kuna kuti mu moyo wa Paulo pakulalikira uthenga wabwino mundakhala zowawa zokhoma zosiyana-siyana zimene zimapezeka mkati mwake mwa njira. Ndakuna kuti koma ngakhale zonsezo zimachitika kwa iyeyo samachitenga ngati kuti chinthu chopweteka. Tikaonanso pa Filipi verse yake ya 1 Filipi 1 verse 29 akupitiliza tambira 28. Filipi 1 verse yake 28 tive chimenebe Paulo akupitiliza pa nkhani ya masautso amene anali kukumana nawo mkatikati mwa ulendo wake wakulalika uthenga wabwino. Verse 29 akuna kuti tambire 28 osaopa adani mkanthu konse chimene chili kwa iwowa chisonyeza cha chiwonongeko, koma kwa inu cha chipulumutso ndicho cha kwa Mulungu, kuti kwapatsidwa kwa inu kwa ufulu chifukwa cha Khristu, kukhulupirira kwa iye kokha, komatunso kuva zowawa chifukwa cha iye. Nde Paulo akuna kuti akulimbikitsa mpingo, akulimbikitsanso inu ndi ine, chifukwa masiku amene tikukhala chonchi komabe tiyembekezerabe zina zimene zili nkudza zimene ndi zowawa. So akunena kuti tisaope mdani mkanthu konse. Ndakuna kuti chifukwa kuti iyeyo ngakhala atachita zonse mdani wa Khristu niyo ndine tikumudziwa. Ndakuna kuti tisamuope mdani. So chifukwa kuti iyeyo akuti chake ndi chiwonongeko, komano ifeyo kwapatsidwa kwa ufulu chifukwa cha Khristu akuti chipulumutso. So ifeyo amene tili ana a Mulungu sitikuyenera kumakhala ndi mantha pa ulendowu, chifukwa amene ali adani authenga wabwino ingakhala atadza ndi zinthu zowawa zotani kuyambira nthawi ya Paulo ikufikira nanso mapeto a nthawiya
amene ali ayandikira ifwa tili kale m'masiku akumapeto. Zinthu zambiri zikumaonekera kuna kuti nthawi ibe sili chimodzimodzi. So pokhala kuti tikuyandikira nyengo ina yake kutsogoloko, akuna kuti tisamuope mdani amene ali ndi udani ndi uthenga wabwino. So akuna kuti chifukwa kwa iyeyo mapeto ake ndikuonongeka, koma no, kwa ifeyo kwapatsidwa chipulumutso. Nde akuti chipulumutsocho chapatsidwa kwa ufulu chifukwa cha Khristu, sikukhulupirira kwa iye kokha. Tikumbukire kuna kuti chipulumutso cha ife chimabwera kudzera mwa kukhulupirira Yesu Khristu. So akuna kuti komano si chikhulupiriro chokha, komanso kuva zowawa chifukwa cha iye. So mphunziro la lero tikhale focus kwambiribe pa nkhani ino ya umoyo umene wa Chikhristu umene tikuyenda, koma mbali imene ndi yovuta, imene ndi yoyesa, imene ndi yotibwezeretsa mbuyo nthawi zina pakukumana nayo. So tikufuna tiunikire kwambiri kumene kuna kuti tatha kukhulupirira Yesu Khristu. Paulo akuna kuti sikukhulupirira kokha, koma tunso akuti kuva zowawa chifukwa cha Yesu Khristu. Chabwino tipitilize Ahebrew 11 verse yake. Yes. Mari ukatchula verse ese anthu amawerenga. Nozo uzingoitchulirano. Yeah, sure. Okay. Chabwino apa tipite kwa Ahebrew 11 verse yake 39. Ahebrew 11 verse yake 39. Verse 39. So yeah. Verse 39. Ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwa chikhulupiriro, na sanalandira lonjezanolo. Okay, mupitirizenso 40. Okay, verse 39. Ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwa chikhulupiriro, sanalandire lonjezano. Verse 40. Popeza Mulungu adatikonzera ife kanthu koposa, kuti iwo asayesedwe amphumphu opanda ife. Chabwino. Nde Paulo akufotokozanso kalata kwa Ahebrew kuna kuti ndipo iwo onse adachita umboni. Tikuona kuna kuti amene adachita umboniwa akukamba kuchokera pa Ahebrew 11 akukamba za achina Mose, akamba za achina Samsoni, anakamba za anthu ambirimbiri amene akhala mu pangano lakale, amene adatumikira Mulungu mwa chikhulupiriro. Ndakuna kuti adatha kufotokoza za anthu awawa amene adakhulupirira Mulungu nayenda naye. Anthu amene wawa kuti akalandire akuti kuuka koposa, koma ena anayesedwa ndi matonzo ndi zokwapulira, ndiponso msinga ndi kuwatsekera ndende. Anaponyedwa miyala, anachekedwa pakati, anayesedwa, anaphedwa ndi lupanga, anayendayenda ovala zikopa za nkhosa ndi zikopa za mbuzi, nakhala osowa, osautsidwa, ochitidwa zoyipa. Verse imene ndiuliwerenga ku Ahebrew 11 yemweyo, komano verse yake 36 matsika musi. Ndikuwerenga verse imene ifuna kuti pa verse imene yawerengedwa pompanoyi pa 39:40 pali nkhani imene ndiyopatsa chidwi nakuti akuti osewa amene anayikidwa ndendewa, anakwapulidwa, akuna kuti iwo onse achitidwa umboni mwa chikhulupiriro, koma akuti sanalandire lonjezanolo. So akuna kuti pali china chake chimene chinakonzedwera ana a Mulungu, komano sichimangopita kaye kwa anthu oyamba awayi. Ndi plani ya Mulungu, ndi mwini wake amene adakonzera kuna kuti pamene tikuyenda kuchokera ku kuchimwa kwa Adamu kufikira kukonza vuto, kufikiranso mapeto a nthawi, pali ndondomeko imene mwini wake wayika kuna kuti iyendemo, ndipo ana ake a Mulungu amene adzitsata mbali ya Mulungu ali ndi ndondomeko komanso nthawi, ndipo chilichonse Mulungu amachichita ndi nthawi. Ndakuna kuti pa nthawi yawoyi adakhala anthu okhulupirika, ndipo adakhala anthu okhulupirira Mulungu. Ndakuna kuti adamva zowawa chifukwa cha kutumikira Mulungu. Tiona amene adaphedwera achina
Yeremiya ngati ndisakulakwitsa iye achina Yeremiya amene adazuzidwira achina Yesaya aneneri onse amene adakhala kuzuzidwa chifukwa cha kutumikira Mulungu. Tona kuna kuti akuti zonsezi zimachitika chifukwa cha chikhulupiriro chawo cha pa Mulungu. Komano ngakhale zimachitika choncho panali chinthu china chake chimene Mulungu adachilonjeza chimene anthu amene wawa sadakachilandira kufikirana anthu ena ake amene amayenera kubwera pambuyo pawo ndi amene akulandira uthenga wabwino. Ndetiona kuti kusintha kumene kunachitika pamene Khristu Yesu anabwera ndipo atakwanitsa chimene Yesu Khristu anabwerera tikupezana kuti iwo amene atsatira Yesu Khristu akuna kuti ndi amene akhale opangitsa aja akalewa kapena kuti osewa achina Samsoni, achina Davide, achina Mose ndi anthu onse amene adatumikira Mulungu naona chizunzo akuti amene wawa akhala amphumphu pokhapokha ana a Mulungu kapena kuti ife anthawi ino nthawi yakumapeto kuno kwambira nthawi ya atumwi kufikirana ife amene tikutsiriza mbiri ya dziko lapansi akuna kuti ifeyo tipangitsa kuna kuti iwo akhale amphumphu kapena kuti lonjezano lija likwanire kapena litsirizidwe. Tona kuti pali nkhani ya lonjezo imene Paulo akufotokoza papa. Ndiye kuti lonjezolo tiona kuna kuti tikamaona nkhani yaikulu imene ili mu buku la Hebri mbali yaikulu ndi mbali imene Khristu akuoneka monga wansembe, ndi mbali imene Khristu akuoneka monga mpulumutsi wathu, ndi mbali imene Khristu akuonekera ntchito yake imene adayigwira munzenizeni osatinso muzithunzithunzi. So mbali imene yakuna kuti ndi imene no ili yaikulu kwambiri ndi yofunikira mbali yake ndi timapeza kuna kuti mzimu wa Khristu kukhala pakati pa ife after atagonjetsa zonse zimene anabwerera pa dziko lapansi, komanso ntchito imene akuigwira pamene ntchito imene akuigwira lero lino ndi mpingo umene ukukhala kapena mpingo umene uli munyengo inoyi kapena kuti tiona kuna kuti panali maphunziro amene pamakhala maphunziro amene amakhudza za chivumbulutso amakamba za chivumbulutso ndi maulosi. So muona kuti mkatikati mwa maphunziro amene padakhala pafotokozedwa nkhani ya mipingo. So nkhani ya mipingo ija mupeza kuti ndi mpingo uliwonse ukugwira ntchito malingana ndi nthawi. So tukamba nkhani imene kuna kuti nthawi inoyi imene ifeyo tili ino ndi nthawi imene so makamaka nthawi imene achina Paulo anali ndi nthawi imene Khristu adakhala kugwira ntchito yona kuti akakwaniritse lonjezano ililona kuti anthu akalandira moyo wa Yesu Khristu. So pano china chake chambe kuchitidwa manifest kapena kuti kuchitidwa umboni kuna kuti kuoneka kusintha kuchokera kwa munthu wakale amene adali osalandira Yesu Khristu koma adangolonjezedwa kufikirana ku munthu amene walandira Yesu Khristu kapena kuti walandira mzimu wa Mulungu. So amene walandira mzimu wa Mulungu ndi amene akupangitsa kuti munthu uja salandire Yesu uja kapena kuti uja ankakhulupirira Mulungu ankaenda ndi Mulungu koma mwa lonjezo chabe. Munthu amene uja tsopano akakhale wamphumphu kapena kuti akatsimikiziridwe kuti anali ana a Mulungu chifukwa cha anthu amene alandira mzimu wa Mulungu. So muona kuna kuti anthu amene adalandira mzimu wa Mulungu kapena kuti kuyambira nthawi ya atumwi chilandirireni mzimu woyera kwakhala kuchitidwa umboni kuna kuti chinthu chidalonjezedwa chija tsopano chamba kuonekera ndi kugwira ntchito ndiwo umoyo wa Yesu Khristu, umoyo umene munthu akalandira kusintha kumakhalapo, komanso sikusintha kokha kwa ife anthu koma kuti iwo amene anali adani kapena ali adani a Mulungu kapena amene adayipitsa mbiri ya Mulungu tsopano achitirenso umboni kuna kuti khalidwe la Mulungu ndi lotani, nanga anthu amene amalandira mzimu wa Mulungu amaoneka bwanji mu khalidwe lawo. So anthu amenewo ndi amene akupangitsa kuna kuti anthu akalekalewa amene adayenda ndi Mulungu nakhulupirira Mulungu ntchito ya Mulungu nadikirira pa malonjezano a Mulungu akupangitsewo kuti akhale amphumphu. Ndiye tiona kuna kuti koma chimene chikuwapangitsa kuna kuti iwo akhala amphumphu, anthu amene akupangitsa kuti anthu akalekalewa akhala amphumphu kapena kuti anthu amene adafera mu Old Covenant akhala amphumphu, anthu amene wa mpangano latsopano akudutsa kaye muzowawa, akudutsa muzowawa.
So ndi pamene tikupezera kuti akuti Mulungu adatikozera ife kanthu koposa kuti iwo asesedwa amphumphu opanda ifeyo. So tipitirize kuona nkhani imene pa Roma 8 verse yake ya 18. Roma 8 verse yake ya 18 komanso 19. Roma 8 Okay. verse ya 18 komanso 19. verse 18 akuti Mm. pakuti ndiye sakuti masauko a nyengo yatsopano sayenera kulinganizidwa ndi ulemerero umene uzaonetsedwa mwa ife. Verse 19. Mm. Pakuti chiyembekezetso cha cholengedwa chilandira vumbulutso la ana a Mulungu. Verse 20. Chabwino. Okay, imirani pomwepo. Ndakuna kuti akuti ndiyesa kuti masauko a nyengo yatsopano sayenera kulinganizidwa ndi ulemerero umene udzaonetsedwa kwa ife. Paulo akamba za anthu okhulupirira, iye mwini ndi anthu onse amene ali okhulupirira Yesu Khristu. Ndakuna kuti chiyembekezetso cha cholengedwa chilindira kapena chidikira vumbulutso la ana a Mulungu. Mulungu adayikiratu nthawi kuna kuti pamene Khristu Yesu wakwanitsa kuti akhoze kupereka mzimu wake kwa iwo amene akukhulupirira iyeyo, tsopano akuti pompo vumbulutso kapena kuti chinthu chimene chinali chobisika chikuonekera mwa ana a Mulungu. So chinthu chimene chocho ndi chimene chikupangitsa kuna kuti chilengedwe chonse kapena kuti zinthu zonse ziyambe kuonekera zionekere bwinobwino. Motani tiona kuna kuti mu pangano lakale mumoneka zinthu zimene zinali zophiphiritsa, zinthu zimene sizimamvetsetseka ayi, ngakhale zidaperekedwa kuna kuti anthu azizichita, ingakhale chifukwa sitikamba za malamulo okha koma tikamba mmene ngakhale umoyo wa anthu mmene umayendera mu pangano lakale. Tipeza kuti kwa mitundu ndi kwa Ayuda omwe amene adapatsidwa chilamulo mmene amayendera zinali zinthu zimene zidali zosamvetsetseka kapena unali ngati umoyo umene udali ngati ulibe tsogolo. Chitsanzo kwa mitundu, amitundu mwina amati akabadwa samadziwa cholinga chawo cha moyo, amachita zonse zimene amachita mwa zikhalidwe zawo osazindikira kuti umoyo wawo ndi waphindulanji. Pamene kwa Ayuda kudapatsidwa malamulo, ngakhale amachita zinthu zija iwonso sadadziwe kuna kuti ena mwa iwo sadadziwe kuna kuti akuzichita chifukwa chani, amangochita chifukwa kuti apatsidwa kuti azizichita. Koma zonsezi zimafuna kapena kuti zinali ndi mathero kapena kuti zidali ndi nthawi imene zikafike poti zikambe kumvetsetsedwa. Tiona kuti pakubwera kwa Yesu Khristu ndi kulalikidwa kwa uthenga wabwino ndi pamene kudaonekera kuna kuti kodi umoyo wa munthu phindu lake ndi chani. Nanga zonse zija zidayikidwa kwa Ayuda ngati zophiphiritsa, phindu lake lidali chani? Zidaonekera pamene Yesu Khristu anabwera komanso uthenga wabwino pamene udayamba kulalikidwa. Ndero akuna kuti komano kwa ana a Mulungu amene alalikidwa uthenga wabwino nakhulupirira akuna kuti pali masautso. Ndakuna kuti ngakhale masautso alipo komano sakulinganizidwa ndi ulemerero umene udzaonetsedwa kapena kuti ulemerero umene uli mkudza. Ndekuti tikuyambira pakulandira mzimu wa Mulungu ndiko kudzala ndi ulemerero kufikira na pamene Khristu sakubwera kudzatenga iwo amene ndi ana ake kapena kuti iwo amene ndi olungama kunkana umwamba. Amene wawa akuna kuti ulemerero umene akulandira sungalinganizidwe ndi masautso amene ali kudutsa. So mu masautso makudutsa pa chifukwa tipeze kuna kuti chifukwa chimene akudutsano anthu awawo amene akulandira ulemerero, chifukwa muthoganiza kuna kuti munthu akufunika apatsidwe ulemerero koma akuti akudutsa mu masautso. Chifukwa chani zikuchitika izizi? So tipeza kuna kuti verse yoyambirira kuwerengano nkhani yathu pamene kukhazikika bwinobwino ndi 1 Korinto 15 ija pamene nakuna kuti pali gulu lina la anthu amene abatizidwa chifukwa cha iwo amene akufa.
Ndapezona kuti sikuti masautso kwa Mkhristu akubwera ngati kuti ndi ntchito yona kuti akwanitse kukapeza chipulumutso chicha, chifukwa pamakhala mwina maganizo osiyanasiyana kuti mwina afuna Mulungu tisangolowa mophweka, tisati ngolandira mzimu wa Mulungu mophweka, koma tambeta landira kaye mazunzo. Nkhani ya kuzunzika kwa ana a Mulungu si chifukwa chona kuti amenyere nkhondo chipulumutso chawo, koma ndi chifukwa chakuna kuti mazunzo ayikidwa kuna kuti aonetsere osati anthu okha koma ngakhale mbali ya ufumu wa Satana njerekezi kuna kuti Mulungu ndi ndani pa nkhani ya khalidwe limene Mulungu akhoza kuonetsera kwa anthu amene alandira mzimu wake. I think nkhani singakhale yachilendo kuna kuti pa nkhani pa maudani wa Mulungu ndi Satana pachitidwa maphunziro ambiri okamba nkhani ngati imeneyi. So ngati ikhoza kukhala nkhani yachilendo, mutafufuza mvidiyo amene akhala kufotokoza za maulosi mupezona kuti pali nkhondo imene kuchitika pakati pa mpingo pakati pa Mulungu ndi Satana. So mukakaonera mavidiyo amene I think mumvetsetse pa nkhani yona kuti chimene ana a Mulungu akulandira zowawa kapena mavuto kuzunzika ndi chifukwa chona kuti ndi chifukwa kuti ali mbali ya Mulungu wani, komanso chifukwa choti aonetsere khalidwe la Mulungu. So nchifukwa yakuna kuti ngakhale mazunzo akubwera koma sangalinganizidwe kapena kuti sangafananizidwe ndi ulemerero umene uli upatsidwe kwa iwo amene ali ana a Mulungu. So akuna kuti koma nozonsezo kuti zioneke bwinobwino, chilengedwe kuti chizindikiridwe bwinobwino, uphindu la kukhala ndi moyo kuti kudziwike bwinobwino, zonsezo zikudikira ana a Mulungu. So tidaona mpingo pamene udayamba kukhala ndipo pamene mpingo udakhala kufikira na lero lino tikuona kuna kuti tipeza phindu lalikulu la moyo. Chifukwa chani? Chifukwa chona kuti Khristu anadzaonetsa chiyembekezo chimene ife tikhoza kuchipeza mwachikhulupiriro cha pa iyeyo, ndipo ife tikazindikira ndi kulandira mzimu wa Mulungu mwakukhulupirira ndi mwakutembenuka mtima kuti titsate njira imene Khristu akufuna, tipezana kuti phindu la umoyo tikaliona, komanso dzikoli mmene tilionera tikakhala kuti mwina sitidalandira Yesu Khristu limasiyana ndi mmene timalionera tikakhala talandira Yesu Khristu, chifukwa timadziwa zinthu zazikulu zimene maso athu kapena maso a munthu amene ngosatembenuka mtima sapenya, koma mwana wa Mulungu amapenya chifukwa ndi zinsinsi za ufumu wa Mulungu kwa iwo amene alandira mzimu wake wa Mulungu. So tikupitizana kuti pa point yona kuti anthu ena amene akhulupirira Yesu Khristu kapena kuti iwo amene akhulupirira Yesu Khristu akuna kuti akulowa mu ubatizo umene ndi ubatizo umene akulowa osati chifukwa cha iwowo koma chifukwa cha anthu ena. Ubatizo usitukamba wa m'madzi, situkamba ubatizo wakutembenuka mtima, koma tipitilize kuna kuti ubatizo umene ndi uti. So verse ya 12 tsatile ikhale pa Ahebri 6 verse ya 2 pamene tikuona za ubatizo. Ahebri 6 verse ya 2. Verse 2. Verse 2. Achiphunzitso cha ubatizo, akuyika manja, akuuka kwa akufa, ndi achiweruzo chosatha. Verse 3. Okay, lekelani pomwepo. Ndakuna kuti ukukwama kamba ndithu nkhanira kuti tisakhazike kwambiri pa zinthu zimene akuti chani? Okay, tisakhazike kwambiri pa zinthu zimenebe ndi zamkaka koma titsate kukula msinkhu. So pamene verse iyi tikupita chifuna kuti mawu awaona kuti chiphunzitso cha ubatizo mchichawa madayika adalemba kuti ubatizo ngati umodzi, koma sindidziwa ngati pangakhale Bible la Chizungu pali kuchulukitsa kwa mawu amene wawa akuna kuti adayikapo baptisms osati ngati baptism. Nde
okay, pala amene ali ndi verse ndije Bible la Chizungu pafupi. Verse lomwelo. Verse lomwelo. Pajalimala Hebrew. Ije ni Hebrews 6 verse yake ya 3. I mean 2 verse 2 or 33. Okay, verse 2. Ndowenga KJV. Yeah. Of the doctrine of baptisms and of laying on of hands, and of the resurrection of the dead, and of the eternal judgment. Okay. Ndeno mutha kuona kuna kuti pali kuchulukitsa kwa mawu a baptism, alemba baptisms, ndemuna kuna kuti akuna kuti pali ubatizo pokamba zobatizo pa moyo wa Chikhristu sumodzi. Kapena kuti tinene kuti tikamati ubatizo malingaliro athu asangopita ku ubatizo amene timabatiza m'madzi enako, pali mabatizo amene Khristu adalankhula komanso amene Paulo akutsikimizira za umoyo umene ndi wa Chikhristu. Fwa ubatizo ndi experience kapena kuti kuyamba kuulowa moyo wa Chikhristu umene umayambira pa kutembenuka mtima. Nde munthu amabatizidwa, timapita timachitira umboni upita m'madzi abatizidwa, umenewo sukhala wathera pomwepo. Chifuna kuti tipite kaye pa ijeni tisadapitirire ndi nkhani, tipite pa Efeso 4 verse yake 5, then tipite ku mitundu ya ubatizo amene kuyambira Khristu komanso atumwiwa adayiona apo kapena adayizindikira. Efeso 4 verse yake 5. Verse ya 5. Akuti Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Chabwino imani pompo. Ndeti pezena kuti akamba kunoti pala Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. So pamene akamba za ubatizo umodzi ndemona kuti kuja kwa kuti ngati maubatizo. So sakufuna kuyika ngati kuti maubatizo ake ndi osemphana ndi ubatizo umodzi umene ukambidwa apapa. Ngati sipamvetseka bwinobwino mundimitsa ndi kufunsa kuna kuti timvetsetsane, asangokhala ngati kuti ndi maganizo chabe amene ndangowapanga. So tikufuna kuti pali maubatizo, so apa kuna kuti ubatizo umodzi. Ndeti kuna kuti ukukhala ubatizo umodzi chifukwa chakuna kuti theme ya ubatizo kapena kuti mmene ubatizo lili kapena pa nkhani ya ubatizo sinkhani yona kuti tingoganizira za m'madzi. Tate tipite kaye ku Mateyu 3 verse yake ya 11. Mateyu 3 verse 11. Then tifotokozere bwinobwino. Mateyu 3 verse 11. Verse 11. Inetu ndikubatiza ninu ndi madzi kuloza kukutembenuka mtima. Koma iye akudza pambuyo panga ali wakuposa mphamvu, amene sindiyenera kunyamula nsapato zake. Iyeyu adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Chabwino. Okay, imani pomwepo. Ndakuna kuti uyu anali Yohane Mbatizi. Akuna kuti iyeyo ntchito imene ankagwira kapena kubatiza kumene ankabatiza, ankabatiza anthu ndi madzi. Chifukwa chani chimene amabatizira anthu ndi madzi? Akuti amabatiza anthu ndi madzi chifukwa chakuti atembenuke mtima, kapena kuti uthenga wake udaliwa kuti tembenukani mtima, ufumu wa Mulungu ayandikira. Komano akuna kuti pakubwera wina amene akubweranso ndi ubatizo wina. Ndi pamene Paulo akuna kuti ubatizo umodzi, timanena kuti sikuti pa nkhani iyi akukamba Yohane kuti
akati ubatizo umodzi ndiye kuti maganizo athu angobwera kuti tikangomva za ubatizo ndiye kuti tiganizire za m'madzi. Koma tikamva za ubatizo tioneka kuna kuti kodi pa nkhani ya ubatizo kapena kubatizidwa afuna kuyankhula kuti chani, chifukwa tisangoyang'ana kuna kuti ndalowa m'madzi ndabatizidwa kapena anthu alowa m'madzi ndiye kuti abatizidwa, chifukwa ubatizo umakhala ndi choyimirira chake, chifukwa chili ngati kuti chiphiphiritso cha zinthu zimene zikuchitika pa nthawi imeneyoyo. Anthu tikhoza kuona kuti munthu alowa m'madzi nkutuluka, koma Paulo akunena kuti pamene akulowa m'madzi sikuti ife tingoona kuti alowa m'madzi, koma tikhale ndi chithunzithunzi chona kuti zingati kuti munthu afa ku munthu wakale kenako akuuka ndi Khristu. Chifukwa yake akuna kuti kwa Yohane Mbatizi ubatizo umene udali wongoonetsera kuna kuti anthu atembenuka mtima ndipo alowa m'madzi kenako atuluka, kenako ayambe kuonetsa zipatso zakutembenuka chani, zakutembenuka mtima. Komano pakubwera wina amene ndi Yesu Khristu, iyeyo abatiza anthu ndi mzimu woyera ndi moto. Ndiye kuti ubatizo waonekera pali wa m'madzi wa Yohane, pali ubatizo wa Yesu Khristu umene wayikidwa m'magawo awiri, ubatizo wombatiza munthu ndi mzimu woyera komanso ndi moto. Ndiye kuti munthu amene akuyenda mu moyo wa Chikhristu watembenuka mtima walowa m'madzi, ubatizo suthera pompo, chifukwa ubatizo umenewo ndi wakungotembenuka mtima, kapena kuti ukuyimira ubatizo wa Yohane Mbatizi umene amangouza kuti anthu atembenuke mtima nasinthe njira zawo. Komano ubatizo umene ukubwera ndi Yesu Khristu sokufunsa iweyo kuna kuti uchite china chake, koma ndi ubatizo umene ukukupatsa chinthu china chake. So tipeza kuti chinthu chimene akukupatsa ndi mzimu woyera, komanso akuti atatha kukubatiza ndi mzimu woyerawo akubatizanso ndi moto. So tikamapita pa Luka 12 verse 49 timva chimeneno kuti Khristu akuyankhula pa nkhani so yakubatizidwako. Uyo anali Yohane Mbatizi. Luka 12 verse 49 komanso 50. Luka 12 verse 49. Akuti verse 49. Ine ndinadzera kuponya moto pa dziko lapansi, ndipo ndifunanji ngati unatha kuyatsidwa. Verse 50. Koma ndili ndi ubatizo. Verse 50. Koma ndili ndi ubatizo ndikabatizidwe nawo, ndipo ndikanikizidwa ine kufikira ukatsirizidwa. Chabwino. Nde akuna kuti Khristu Yesu pa dziko lino lapansi akuti anabwerera kudzaponya moto. Ndakuti afunanji ngati utatha kuyatsidwa. Ndakupitiriza kuti koma ali ndi ubatizo oti akabatizidwe nawo. Pa nthawi nkuti ali akuyandikira kuna kuti akafe ku Yerusalemu. Ndakuna kuti iye afunika abatizidwe, koma ubatiziro umene wakuti akanikizidwa kufikira ukatsirizidwa mwachidule sauthawa akumana nawo ndithu. Koma mawu oyamba yankhula kuna kuti chimene anabwera pa dziko lapansi pano anabwera kudzaponya moto. Chabwino tipezona kuti tikamaona kumaliko ngati si 10 I think ndi 10 komweko akamba nkhani imeneyi Marko 10:34 verse 36 siliwerengako akufotokoza kumene kuna kuti padzakhala matsutsano, mkangano. Ndetiona kuti pamene pali mkangano ndiye kuti sipali chinthu chabwino, kapena kuti ndiye kuti anthu nthawi imene akukangana
Lero mukhala china chake chimene chakhumudwitsa kuna kuti anthu aja ambe kukangana. Tupeza kuti Khristu akuna kuti mkangano umene iye wabweretsa ndona kuti atsutsane za iyeyo. De tipezona kuti Khristu atafa pambali pona kuti ali moyo pamakhaladi makangano, koma atafa chimene amafuna kutanthauza nchona kuti padakhala ndithu chizunzo chimene chimapita kwa iwo amene akulalika uthenga wa Khristu, uthenga wabwino, uthenga wa chipulumutso. So pakulalika uthenga wa chipulumutso zinali ngati kuna kuti akulengeza ufumu wa Mulungu kapena kuti akuitanira anthu ku ufumu wa Mulungu. Mudaona mmene kukhalira kampeni inu nthawi imene anthu akudziko likufuna kuti lisankhenso president watsopano. Pamakhala makampeni kuitanira kuna kuti anthu aponye voti ku magovernment yawo kapena kuti ku maparties yawo. Ndiye muone kuna kuti pomapanga kampeni pamakhala sangokamba za ubwino yoka, koma amakhalanso akunyoza za maparties ena amene mwina akupikisana nawo. Ndatipezana kuti Khristu ufumu wake sikuti ndongobwera kuna kuti afuna akakamize anthu kuti alowemo, koma kuti anthu amvetsetse chifukwa chani akufuna alowe mu ufumu wa Khristu. Chifukwa chani munthu ayenera abadwenso mwatsopano, ayenera kuti adziwe izizi. So anthu amene ayenera kufalitsa ndi anthu amene ali kale mu ufumu. So pamene iwo akufalitsa uthenga wa Mulungu, tikumbukire kuna kuti Satana njerekeza ali ndi kingdom, ali ndi ufumu wakenso naye. So tifuna kuti ndinkhanira kuti wabwino ndani, woyipa ndi ndani. Of course ife timadziwa ana a Mulungu, even amene si ana a Mulungu amadziwa kuna kuti Mulungu yekha ndi wabwino. Koma tinene chilungamo, anthu amadziwa kuti Mulungu ndi wabwino chifukwa choti amava anthu akutero, komanso chifukwa kuti mwina adawerengako malemba koma sikuti amakhulupirira. Chifukwa nthawi imweyo amene amaganiza kuti Mulungu ndi wabwino akaganiza za zowawa zimene zikuchitika ku dziko lapansi amakhalanso ndi funso kuna kuti so chikhala Mulungu ndi wabwino angalolenji zinthu izi. Ndifuna kuti ndi anthu amene samvetsetsa akhoza kuvomerezadi kuti Mulungu ndi wabwino. Ndifuna kuti akaona mbali ina imene Mulungu amachita yoopsa kapena kuti imene akaona mmene angagwirira ntchito ku pangano lakale, amatha kungovomerezera kuti ndisayankhule mwano wina uliwonse, sindifuna kukhala mbali yake, komanso sindifuna kuti ndivomereze kwambiri za iyeyo, komabe ngwabwino tifuna kuti anthu akutero. Okay, naona jeni chani komenti, so sinewerenge bwinobwino. Okay, I think mukhoza kupanga jeni kupanga chani kupanga raise hand kuna kuti comment yanu muyipereke. It's okay bwinobwino, sikuti panga isokoneza phunziroli. Okay, ndanuna kuti mumoyo umene amini ndimakamba nkhani ya Khristu, ufumu wake kuchitika monga mwakuvomereza kwa anthu. Okay, ndi brother Wellington. Okay, mukhoza kulankhulapo. Brother Well mutha kuyankhulapo nsadapitiza ije mfundo yangayo. Okay, I think mwina ndingoyankhula comment imene anapereka. Amanena kuti moto umene Khristu wabweretsa
ndi chimozimozi ndawo pa Pentecost nanga zikutanthauza yani zimanayimba zimene zotino moto umene Yesu Khristu awubweretsa ndi chimozimozi ndawo pa Pentecost nanga zikutanthauza yani. I think funso limene afuna apereke ndi imene. Okay, ndaliva funso lanulo ndipo liyankhidwa. Okay, so lili patsogolo pa ndemanga imene ndifuna ndifotokoza after iyi, so I think iveka katikatimo. Ngati siveka andikumbutse, koma I think ndikhudzako ifika ndiupita so komweko. So mungatunena kunena kuti pali ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa madzi ndi ubatizo wa Mzimu Woyera. So tipita tione maubatizo onsewa chifukwa tiyamba ubatizo wa madzi kuna kuti udali ubatizo wa Yohane. So ubatizo wa Mzimu Woyera ndi ubatizo umene Yesu Khristu akupereka. So sitidakhudze ku Pentecost koma tidutsako mpaka natikamalize kuna kuti ubatizo wa madzi, ubatizo wa Mzimu Woyera, ubatizo wa moto zonsezi kodi zifuna kuyimirira chani. So nchifukwa yake tikuwerenga pa ijeni pa Luka 12 verse 49-50 pamene akuna kuti akambapo na kuti wabwera udzaponya moto. So moto ndi chinthu chimene chimanyeketsa komanso kapena kuti umayimirira kupanga purify kapena ndifotokoze chonchi. Ngakhale golide kuti akakhale wabwinobwino amayenera adutseke muchani, adutse mmoto, amamuyenga mu moto. So golide uja amakawala, amakuoneka ano kuti okay golide uja mtundu wake mmene uonekera muja. So tifotokoza bwinobwino mungatonera kuti kutsogolo kuti zikusiyana chani ndi Mzimu Woyera kapena kuti zikusiyana pati ndi ndi ubatizo umene udalandidwira kapena kuti ndi Mzimu Woyera umene udalandidwira pa Pentecost. Of course unabwera ndi moto pamitu pawo. Unaoneka ndithu kuti ndipo ambiri amayankhula kapena kuti amatanthauzira kuna kuti ubatizo wa madzi amene ubatizo wa Mzimu Woyera ndi moto ucha I think ndiwo ndi umene uwu. Koma muphunziro tifuna tiwunikire kuna kuti ubatizo wa moto udali umene ujaudi. Ndiye nchifukwa yake tikuwerenga apaona kuti akuti iye wabwera udzaponya moto ku dziko la chani, ku dziko lapansi. So ndipitizeke pa fundo imene ndidasiona kuti kulalikira uthenga wa Khristu kudali ngati kuti kapena kuli ngati kuti kuyitanira anthu kuti abwere kwa Mulungu. Ili ngati kampeni chifuna kuti anthu sangangozindikira kulowa mu ufumu wa Mulungu osadziwa chimene akachita chifukwa chimene alowera komanso apita kuti. Komanso sizingangochitika ngati kuti anthu fetili ndi ma connection ena ake amene Mulungu akangodina batani kena kuti dziwa za Mulungu. Ayi. Pali ndondomeko yake ndi yotani anayamba ndi kubwera ndi Khristu Yesu kudzalalika za chinthucho. Chifukwa Yohana adali wongokoza ngati khwalala. Koma amene adadzamba kufotokoza za chinthucho bwinobwino adali Yesu Khristu. Ndipo chifukwa olalika wapezeka. Tikamawerenga Aroma 10 ngati nsakulakwitsa ngati si 8 adakamba kuna kuti chikhulupiriro chimadza ndi mbiri. Ndakukamba una kuti munthu kodi alalika bwanji asanatumidwe. Adafotokoza ndithu ndondomeko imeneyo koma ndondomeko yotsirizapo akuna kuti alalika bwanji asanatumidwe. So nzona kuti uthenga wa Mulungu umene ukuyenera kupatsidwa pa nthawi pamakhala kaye kuti Mulungu akoze anthu amene apereke uthenga uja. Olandira uthenga awulandire naweza nawukhulupirira. So nzona kuti sizingochitika mungozi. Ndiye Khristu ndi amene adatumidwa. Chifukwa timva kuno kuti Atate adandituma ine, Atate adandituma ine kubwera ku dziko lino lapansi. So atatumidwa chifukwa watumidwa ndi Mulungu adamba kuyankhula chimene watumidwacho ndi chimene chili choona. So adatha kuyankhula chimenecho anthu amene padali anthu 12 amene adantsatira aja adakhulupirira zinthuzo. Ndipo adakhulupirira idafika nthawi imene ndi pa Pentecost. Pa Pentecost nawonso akutumidwa atalandira Mzimu Woyera akutumidwa. So zimayenda ndi cheni ndi cheni sizingochitika ngati kuti tikhozoti ngati kuti pali ma network amene
akangodina batani kenako aliyense message yamfikira. Koma ndi anthu amene timayenera kuti tikhale ndi transports, tikhale ndi zoyenereza kuti tipereke uthenga monga mmene adalachina Paulo, mpingo kapena kuti mpingo woyamba umene Khristu adakhazikitsa watumwi. Pamakhala maminzi osiyanasiyana kuna kuti anthu ayitanire anthu ku ufumu wa Mulungu. Ndiye timanena kuti so chifuna kuti akuyitanira anthu ku ufumu wa Mulungu, nthawi yonse Satana ali ndi kampeni yonena kuti anthu asafikire ku ufumu wa Mulungu uja. So tipezona kuti Satana njira imene adagwiritsa ntchito bwinobwino, tipezoti adalowa ku chipembedzo komweko. Adali mbali ya Afarisi, chifukwa Afarisi tiona kuti anali anthu amene adapatsidwa lamulo ndipo anapatsidwa zonse zoyenerezedwa. Koma Paulo pa Aroma 8 ngati Aroma 9 akuna kuti anthu aja sadazitenga ndi chikhulupiriro, adazitenga ngati ntchito. So ifoti zidatengedwa ngati ntchito, zidatengedwa ngati kuti miyambo ya dziko lapansi tsopano lamulo lidakhala lopanda ntchito, koma Khristu mwa inu ndi inu. So ifuna kuti pabwera chinthu chimene ndi chimene Mulungu adachikozetsera kuna kuti anthu alandire mzimu wa Khristu mwana wake. So ndi pamene anthu akuyamba kampeni yakuna kuti anthu abwere kwa Mulungu pakulandira mzimu wa Mulunguyo kapena kuti mzimu wa Khristuyo. So chifukwa cha chimenechi Lucifer ayeneranso apeze njira, Satana apeze njira yonena kuti adzibwezabe anthu asalowe ku ufumu wachani uja wa Mulungu uja. So tipeza kuti chifuna kuti makampeni a mafumu awiriwa anali ngati kuti tikhoza kuti chani aliyense ali pa kampeni tingotero. Ndiye kuti tipeza kuti Khristu akambe za ubwino wa ufumu wake komanso akambe kuyipa kwa mbali inayi. Chimodzimodzinso ufumu wa Satana ayenera kuti akambe zabwino za ufumu wawo komanso akambe zoyipa za ufumu wa Khristu. So tipezana kuti Lucifer kapena kuti Satana ufumu wake suli ngati motere, ifuna kuti kwa iye kulibe chabwino china chilichonse. So chifukwa kuti kwa iye kulibe chabwino nde amagwiritsa ntchito chinyengo. Ndiye chifukwa cha chimenecho tipezana kuti mu moyo wa kapena kuti mulendo amene atumwi amayenda pakulalikira amakumana ndi anthu amene kudzera mwa otumidwa kapena anthenga a Satana njerekezi kapena kuti anthu amene amatumikira Satana mwinanso mwakusadziwa amapititsa chinyengo mwa anthu kuna kuti zija zikulalikidwa zija zisavomerezeke. Chitsanzo kapena umboni wabwino wa zimene zikunenedwazi tipezona kuti Afarisi kapena kuti iwo achilamulo adathamanganso ndi kumafalitsa uthenga wa achilamulo kulimbikitsa ngakhale anthu amene alandira Yesu Khristu kumakawuza kuna kuti simupulumutsidwa kapena kuti simukhala mphumphu ngati simuchita zimene Mose akutani akunena. So Satana njerekeza adachitenga chinthu ichichi kapena kuti chilamulochi azichanyeyo tu yayikulu yena kuti agwetsere anthu kwachotsa ku chikhulupiriro kwapititsa ku ntchito. So tipezana kuti ndi chimene chikubweretsa ubatizo otsiriza. So tikufotokozeno ubatizo umene wachitika pa Pentecost. Tikapita pa Pentecost I think sitiwerenga kwambiri fa yonso ndi nkhani ina ikulu koma tingo ndi picture yabwino pa nkhani imene ya ubatizo umene unenedwa wa Mzimu Woyera ndi ubatizo wa moto. Titamuva Yohana kuna kuti adzabatiza Khristu adzabatiza mpingo ndi ubatizo wa Mzimu Woyera komanso wa moto. So ubatizo wa Mzimu Woyera udaperekedwa pa Pentecost. Tikamuwerenga pa Machitidwe 2 kumapita musi tipeza nkhani imene yoyo kuna kuti kudaperekedwa ubatizo wa Mzimu Woyera. Kubatiza ndi kutani? Tipezona kuti ndi tikhoza kuti kutani tufotokoze motani. Okay, tikhale ndi picture yona kuti akati kubatiza zili ngati kuti akumdzodza kapena kuti akupatsidwa chinthu china chake. Chitsanzo tikamaona ngati tikamaona munthu akuti tukambatiza m'madzi akha kuti akupita munjira akukafa ndi kuuka mwa Khristu. So akachoka pakufa ndi kuuka wa Khristu tipezana kuti chinthu chimene amalandira ndi chani, chifukwa tikaona Petro ananena kuti tembenukani mtima after ataona
anthu akupanga akulankhula malilime alandira Mzimu Woyera, so anthu akudabwa akufunsa kuno kuti ife ndeti tani after atalalikidwa uthenga kuna kuti batizidwani Yesu wainu mudzina ndani la Yesu Khristu kuloza ku chikhulupiriro cha machimo anu. So anthu aja atabatizidwa adatani adayika manja, atayika manja chidachitika ndi chani? Adalandira Mzimu Woyera, adamba kuyankhula malilime. Ndi pa Pentecost pokhapa pamene padaonekera moto pa mitu ya ophunzirawa. Ndiye atalandira chimenecho idayimiridwa ngati mphamvu ya Mzimu Woyera imene yadza pa anthu amene amadikirira mchipinda cha pamwamba chija. So chifuna kuti ufumu ukudza ndi mphamvu komanso ndi ulemerero. Sichidali chinthu chongokhala ngati kuti ngati mmene tililandira ife kuna kuti tangolandira tikungomva kuti tilandira Mzimu Woyera, koma nthawi iyi chinali choti chikuonekera. So padakhala maumboni kapena kuti umboni pa anthu akuna kuti wani mwadza mphamvu ya chilendo imene kunalibe nkale lonse. So ikuonekeranso ndi moto. Chifukwa chani? Kuyimirira kuna kuti Khristu ali pamene popo kapena kuti Mzimu Woyera uli patipo pamene popo wapatsidwa kwa osewa, okhulupirira osewa. Komano pa nkhani ija ya moto ija sikutanthauza kuna kuti ubatizo wa moto udali umene ujawi. Ubatizo wa moto ukubwera after anthu alandira ubatizo wa Mzimu Woyera. Chifukwa chani tikutero? Khristu akuna kuti anayenera alandire ubatizo. Tiwerengero Mateyu 20 verse yake ya 20 komanso 23. Mateyu 20 verse yake ya 20 komanso 23. Pamene akuna kuti kuti pomwepo anadza kwa iye amake ana a Zebedeyo ndi ana ake omwe namugwadira ndi kupempha kanthu. Ndipo iye anati kwa iye, ufuna chiyani? Iye ananena, lamulirani kuti ana anga awiri amenewa adzakhale wina kudzanja lanu lamanja ndi wina kulamanzere mu ufumu wanu. Koma Yesu anayankha nati, inu simudziwa chimene mupempha. Kodi mukhoza kumwera chikho nditi ndidzamwere ine? Ndipo iwo ananena kwa iye, ife tikhoza. Koma iye ananena kwa iwo, chikho changa mudzamweradi. Koma kukhala kudzanja langa kudzanja lamanja kwanga ndi kumanzere sikuli kwanga kupatsa, koma kuli kwa iwo omwe kwakonzedweratu ndi Atate wanga. So tikubwezana kuti pa vesi akuna kuti Khristu ayenera kumwera chikho chimene Yakobo ndi Yohane sadakakhoza kumwera nthawi imeneyi. Koma akuna kuti kumwako mudzadani ndithu mudzamwera, koma chikho ichichi chidali chanyeyo. Ndatipezana kuti chikho ichi ndi chikho cha mavuto, kapena pamene akambaza kuti chikho kumwera chikho sakutanthauza kuti amwa chinthu amwa mavuto kapena, koma akutanthauza kuti akumana ndi anayenera akumane ndi nyengo ine imene dali yovuta ndi yosautsa mu moyo wake. Chifukwa tikamaona pa Luka pa 12 paja tikupezana kuti Khristu akuyamba kunena kuti ndadzera kudzaponya moto pa dziko lapansi, koma ndili nacho chikho choti nditani ndimwe, kapena kuti ndinawo ubatizo oti ndibatizidwe. So ubatizo uja kuyankhula kuna kuti sinkhani yoyiphiphiritsa ngati ubatizonso, koma kuna kuti pamene akamba za ubatizo amene akuti apatsidweku ndi chikho cha mavuto, koma sikuti nthawi yomweyo sakamba za chikho choyi, koma akukamba za mavuto amene atakumane nawo. N'chifukwa chake tipeza kuna kuti pofotokoza za moto yemweyu akufotokozanso za mtsutsano kapena mkangano amene anthu atachite chifukwa chona kuti pali dzina la Yesu Khristu limene lili pakati pawo limene likupangitsa kuti anthu akangane. So pa nkhani ya moto ndi nkhani imene imayimirira kapena kuti ikuyimirira mavuto kapena kuti mikangano zitsutso malingana ndi Khristu mmene akufotokozera. So tunena kuti pamenenso Yohane akukamba za ubatizo umene wa Mzimu Woyera ndi moto, akufuna kutipanga point ibe ku moyo kapena experience imene ifeyo monga a Khristu titadutse pakulandira Yesu Khristu. Ndifake mona kuna kuti timalandira ubatizo wa madzi koma suthera pomwepo. Of course ma traditions ambiri ma denominations ambiri mipingo ambiri akangobatizana kenako ngati mene tinkachitira ifeyo nthawi imeneyo
timati after kubatiza munthu kaya kubatizidwa then tikhala pena pake osamene tinabatizidwa ayimika manja mmwamba apemphera alandira Mzimu Woyera. Koma no tipeze kuna kuti nthawi yatumwe sizimayenda choncho. Munthu abatizidwa asanjikizidwe dzanja ndipo apemphereredwe alandire Mzimu Woyera pomwepo. Tipeze kuna kuti kulandira Mzimu Woyera kukufuna inuyo ndi ineyo kuna kuti pamene munthu tikumbatiza timpempherere tinsanjike dzanja alandire Mzimu Woyera. So akatha pamene popo ayende mu moyo wa Chikhristu koma sadamalize, ndi chifukwa chake kukubweranso ubatizo wina wa moto alandira mavuto chifukwa choti walandira chinthu china chake chimene Satana njerekezi amadana nacho. Ndi chifukwa cha chimenecho ndi chifukwa chake Mkhristu akuna kuti amalandira mazunzo ndi zowawa. Tikamapita kutsogoloku pa Timoteyo 3 verse 12. Verse 12. Verse 12. Timoteyo 2 okay. 2 Timoteyo akhala wachiwiri. 3 verse 12. Verse 12 akuti ndipo onse akufuna kukhala opembedza moyo mwa Khristu Yesu adzamva mazunzo. Verse 13. Okay, imani pomwepo ndakuna kuti iye amene akufuna kukhala moyo kapena kuti afuna kutumikira Mulungu osati kungotumikira kokha koma amene akufuna kukhala moyo kupembedza mwa akufuna kupembedza moyo mwa Khristu akuti adzamva mazunzo. Apapa sakukamba za anthu ongotumikira chabe. Ingakhale munthu amene akungokhulupirira satumikira amangokhulupirira Khristu ndipo amayenda naye moyo wake adasankha kuti ayende ndi Khristu amva mazunzo. Chifukwa cha anamve mazunzo chifukwa kuti mkati mwa iyeyo muli chinthu chimene nchamtengo wapamwamba wapatali chimene Satana amadana nacho. So chifukwa kuti Satana ali ndi ma agents ake ku dziko lapansi. Uli ku dziko lapansi komwe kunonso kuli ana a Satana njerekezi, ena amantumikira kudziwa, ena amantumikira sakudziwa. Koma onsewo ali mbali ya Satana njerekezi chifukwa munthu sakhala pakati kati ngati iwe sudandileso dakati mbali imene Satana njerekezi akhoza kugwiritsa ntchito mopanda vuto lililonse chifukwa ulibe Yesu Khristu. So chifukwa yona kuti wasankha kuti uyende ndi Khristu Yesu zili ngati kuti wasankha kuna kuti ukhale mdani wa Satana. Ndi chifukwa cha chimenecho uva zowawa mmoyo. Ndakuna kuti tikuna kuti ndi chifukwa cha chimenecho ndifukwa tikupeze kuna kuti chimene anadzera Yesu Khristu chija tiona kuti ndi chinthu choti chikuchitika ngakhale lero lino chifukwa suti zimachitika nthawi ya zizuzo zokhazokha. Even moyo wa Khristu panopa right now munthu akandira Yesu Khristu namba kuenda mu moyo wa Yesu Khristu mumakhala ma trials and tribulations mkatikati mwa njira yake. Kapena tinene kuti mumakhala zoyesa komanso ndi zosautsa mkatikati mwa njira. Chifukwa chani? Chifukwa titalandira Yesu Khristu. Koma zonsezo zikubwera chifukwa kuti Mulungu akufuna kuti tingoyesedwa ndi kusautsidwa. Ayi. Zinthu zonsezo zikubwera chifukwa kuti 1 takhala mbali ya Mulungu, ndipo pamene takhala mbali ya Mulungu takhala ndani ndi dziko lapansi. Ndi chifukwa cha dzina la Yesu Khristu pakuoneka moto kapena kuti pakuoneka tikhozona kuti chani? Pakuoneka kuva kuwawa chifukwa kuti walandira umoyo wa Yesu Khristu umene ndi chinthu cholemera kwa anthu ena amene sanalandire Yesu Khristu. Chifukwa chani? Sikuti pamene tikuti ncholemera kuti umakhala kulemeza anthu kapena kuti umakhala kuchitira zoyipa anthu. Ayi, ndi umoyo umene umakhala ukuyenda monga mmene Mulungu afunira. Chitsanzo tipezona kuti Khristu ndi wabwino. Ife tikalandira Mzimu wa Mulungu tikhala oyipa? Ayi, tikhala abwino. Osati abwino kungokhala kokha koma even machitidwe athu adzionekera kunja. Ndipo dziko ndi loyipa limadana ndi ubwino. Ndi chifukwa chake tikupezona kuti dziko lapansi limadziwa ndithu kuna kuti awa ndi ana a Mulungu. Ndipo dziko lapansi limadziwa ndi dziko lapansi lidagondera moyipayo. Chifukwa lidagondera mwa Satana njerekezi ndi chifukwa chizuzo chimabwera pa ana a Mulungu. Chifukwa chani? Zimafuna zayese ndi kuwachotsera chinthu chija alandira chija.
maesero amene Khristu amakumana nawo ndona kuti iniyo ndine tipange give up, tifike posalenda kuna kuti sitikwanitsa moyo wa Chikhristu chifukwa chona kuti pali masautso. Komano ndi pamene timawerenga Afilipi uja ngati sakolose pamene akuna kuti ngakhale zili choncho Aroma pajamana kuti ngakhale masautso amakhalamo mkati mwa njiramo koma sikuti tingayerekeze ndi ulemerero umene uli nkubwera. Mwachidula akufuna kutipatsa mawu olimbikitsa mtima kuna kuti tikhalebe olimbikira mchikhulupiriro, kapena kuti tikhalebe pamaso pa Khristu. Sikuti kulimbikira kwathu nkona kuti feyo tigwira zintchito zina zake kuti tikhalebe anthu abwinoyi, koma ndikhanena kuti tikhulupirebe pa Yesu Khristu kuna kuti ngakhale mu mavuto ali nafe limodzi mu mavutomo, chifukwa dziko lapansi lino ndi losautsa ndithu, koma sikuti Khristu adalonjeza kuti alichotsemo mu dziko lapansi, koma ananena kuti tikhala mu dziko la mavuto lomwelo koma iye akhala nawo mavuto adziyenda nafe. So chifukwa kuti ali nafe ndi chiyembekezo chokhacho chimene timakhala nacho kuti chikhulupiriro chathube chisachoke pa iyeyo, chifukwa kuti Satana njerekezi amapanga zonsezo kuna kuti atichotse pa chikhulupiriro. Ndiye tikuna kuti izizi zikuyimirira chani? Ndi ubatizo umene munthu amene walandira Yesu Khristu amakumana nawo atatha kulandira mzimu otani, mzimu woyera. Komano imakhala ndi nyengo zambiri, nyengo zake zimene chizunzo chimachuluka. Chitsanzo, anthu atalandira Pentekosti atalandira mzimu woyera tipezana kuti padali chimwemwe, kulandiridwa kwa chinthu chimene amachidikirira amachiyembekezera, ndipo kulalikira uthenga wabwino kudali kokoma kwambiri, ndipo anthu adatumikira adalalika uthenga wa Mulungu, anthu ambiri adatembenuka nalapa mtima nalapa nafikanso kufumu wa Khristu. Koma idafika nthawi imeneno mpingo udamba kumana ndi chizunzo chidakula mu mpingo. Chifukwa chani? Ubatizo wa moto udaponyedwa, ndipo awawa Yohane ndi Yakobo amene ankapempha kuti wina akhale kudzanja lamanja ndi lamanzere atawuza kuti idzakwana nthawi inonso mudzamweranso mchikho cha mavuto. Idafika timaona kuti tipeza kuti Yakobo anaphedwa ndi Herode chifukwa cha uthenga wabwino. Ubatizo wa moto kapena kuti experience ya kuwawa kwa experience ya kapena kuti ya masautso inadza pa mpingo wa atumwi, ndipo itadza ndi pamene tikuna kuti tikumpezano Paulo akuna kuti tikapitanso ku 1 Korinto 15 tikupeza kuna kuti pali ena amene akufa chifukwa cha akubatizidwa akuti chani adzachita chiyani chifukwa cha iwo adzachita chiyani iwo amene abatizidwa chifukwa cha akufa. Pali ena amene akubatizidwa chifukwa cha akufa, ngati akufa saukitsidwa konse abatizidwa chifukwa ninji? Chifukwa cha iwo. Ndeti kupeza kuna kuti tinakawerenga kujaku kuna kuti onse ampingo ambuyo Mose wa mchipululu kapena titero kapena mpangano watsopano adaphedwa adazuzidwa, ndi anthu amene aja sakhala amphumphu kufikirana anthu ena atabwere amene ndi amene ali mu mpangano watsopano amene akulandira mzimu wa Mulungu. Ndifuti alandira chinthu chimene nchoposa Satana njerekezi ali nawo dani. Ndifuti ali nawo dani ndi pamene pakuonekera masautso, pamakhala masautso pa moyo wa Chikhristu. Chifukwa chonena kuti chani? Tifuna kuti uli ngati wankhondo msilikali amene uli pa ulendo umene ukulimbana ndi mdani. So uli pa nkhondo kapena kuti uli mkatikati mwa nkhondo, chifukwa ikuchitikayi ndi nkhondo pakati pa Satana njerekezi ndi Mulungu kapena kuti Khristu. Ndatipezana kuti iwe wajoina Chikhristu, wakhala Mkhristu atembenuka abadwa mwatsopano, zili ngati kuti ndiwe mmodzi mwa nkhondo amene uli mbali ya ndani ya Khristu. So nchifukwa yake pakubwera chizunzo kapena ubatizo wa moto kapena kuti you are experiencing kuti uyengeke, udutse mu moto uyengeke. Chifukwa chani? Chifukwa chona kuti the more mavuto akubwera kapena kuchuluka kwa mavuto kumene kumabwera pa Khristu ndi kumene kumampanganso kuna kuti afulire kwambiri kwa ndani,
kwa Mulungu. Mwachidule nthawi zonse masautso akabwera iye adzikangamira kwa Mulungu. Kwa Satana njerekezi imakhala ngati njira kapena kuti chipangizo chonena kuti chikamuchotse munthu amene ndi mwana wa Mulungu ku chikhulupiriro. Koma kwa amene akuzindikira pa nkhani iyi kuna kuti Khristu adanena kuna kuti sanabwere kuti adzatipatse mtendere pokhale ife ana a Mulungu, mtendere oti tiziyenda bwinobwino m'dziko lapansi opanda chovuta chilichonse chosautsa. Ayi, anabwera kuna kuti tikapulumutsidwe ndi kupatsidwa mzimu wake. Koma ifo tidapatsidwa mzimu wake nthawi yomweyo tadana ndi dziko lapansi. Ndipo ifo tadana ndi dziko lapansi tikudutsa mu zowawa chifukwa sitili ake a dziko lapansi. Ndiye chifukwa cha chimenecho ndifukwa ake ikunenedwa ngati kuti nyengo ya ubatizo wachani wa moto kapena kuti wa kulandira zisautso chifukwa chonena kuti uli mbali yake ya Khristu. So pamene akambaza moto zili ngati tikhoza kuti experience subatizo amene amatilenga unoti tiyeni tikabatizidwe kapena kuti akhoza kutilenga kuti tiyeni tikabatizidwe, koma ndi nthawi imene timapanga experience kapena kuti tikhoza kuti chani tima ulowa moyo umeneyo ndi nyengo imeneyoyo ndi kukumana ndi chilichonse chimene chikuchitika nthawi tiyo imeneyoyo. Ndiye tiona kuna kuti tanena kuti atumwi adakumana nayo nyengo imeneyo. Komanso mpingo wa kumapeto ukumananso ndi zomwezo kuna kuti ingakhale atumwi waso nawo sala mphumphu kufikira na ifeyo titadutsa mu nyengo yomweyi. Tikamapita ku chivumbulutso iziti kandi 9 kandi 7 koma afike mupakumbukirana kuti adapatsa minjiro iwo amene adali pasi mizimu imene idali pasi paguwa kuna kuti mudikire kaye ikufuulira kwa Mulungu kuti kufikirana mpaka naliti. Ndadawuza kuti mudikire kaye kufikirana akapolo anzanu adutse mu zomwezi ndipo akwaniritse ndipo amalize lonjezanolo limene ndikuonetsera ufumu wa Mulungu, khalidwe la Mulungu komanso moyo wa munthu amene walandira Yesu Khristu. So ubatizo wa moto ukubwera kufuna kuna kuti dzina la Mulungu likaonekere osati kwa ife anthu okha koma ingakhale ku universe yonse. Ndi chifukwa yake pali ubatizo wa moto, ndi chifukwa yake pali masautso. So mu mpingo wa Khristu pamene tasankha kukhala mbali ya Yesu Khristu tasankha kuti tionetsere dzina la Mulungu. Tikukhala ndi moyo osati chifukwa cha ife eni koma chifukwa cha anthu ena amene sadakhulupirire. Tikukhala ndi moyo chifukwa cha iwo kuna kuti akaone umoyo amene umakhalapo munthu akalandira Yesu Khristu ingakhale palibe zokoma koma amadutsabe chifukwa chani ali ndi Khristu Yesu mu mavuto amene akudutsawo, ndipo ndi amene akulumikizana naye akumulimbikitsa mtima komanso chiyembekezo chake ndi Khristuyo chifukwa akulindira ulemerero umene uli nkubwera wosalingana ndi masautso amene timakumana nawo. So pa funso lijalo la moto, ubatizo wa moto sudaonekere pa Pentecost. Ubatizo wa moto umaonekera mu zisautso, mu zizunzo. So inu ndi ineyo even panopa sikuti masautso amakhala nafe kutali. Umoyo wa Khristu ndi woyesa, umoyo wa Khristu ndi wa masautso. Koma tikondwere chifukwa china kuti monga Paulo akunena timawerenga kuna kuti amakondwera chifukwa china kuti zimene zisakuchita chifukwa cha iyeyo koma chifukwa cha thupi lake. Monga anena kuti monga Khristu adataya moyo wake chifukwa cha abwezi, momwemonso akuti chikondi chomwecho chikhalepo pa mpingo wake. Ndiye tipezona kuti akuna kuti mutulirane zothodwetsa kapena kusezerana mavuto. Imafika nthawi yona kuti zimachitika zimene zidaona nthawi ya mpingo wa atumwi poyambirira atamba kumana ndi zosautsa. Ndi pamene mpingo udakhala olumikizika mu chimodzi kapena kuti udakhala wamphamvu chifukwa kuti pali chisautso. Koma chifukwa kuti panabwera njira ya chinyengo yobweretsa ngati kamtendere, tiona kuti mpingo wa Mulungu udaphwasuka. Komabe Mulungu adzutsa mpingo wake umene si mpingo wakuti koma iwo amene ali ndi mzimu wa Mulungu nakhala pamodzi. Ndiye tipeza kuna kuti iwonso alowa mu ubatizo omwewo kuna kuti nawonso akakwaniritse chimene Mulungu adachiyika kuna kuti
chitsiriziro cha nthawi kapena kuti mapeto ambiri ya dziko lino lapansi lino kuli gulu limene likakhulupirirabe mwa Khristu ndi kukangamira, nawonso akaonetsera dzina la Mulungu koma mu zisautso. Nchifukwa kuna kuti chipulumutso chathu sichili mu chikhulupiriro chokha, komanso mu zisautso ndi mu zowawa. Koma kuna kuti tisachite mantha chifukwa choti kuli zisautso, koma tikondwere ndi zisautso zija, chifukwa chona kuti chani? Amene kuti mtengo sugendedwa upanda zipatso. Simungapeze pasi pa mtengo pali miyala nthawi ino iona kuti ngati kuli kuno kunchewu, nthawi ino mitengo ya mango mulibe mango. Minda anthu akulima bwinobwino simopondedwa, koma mango akangoyamba mukapeza kuti pasi ponse pamakhala pali miyala. Chifukwa chani? Komanso popondedwa chifukwa cha zipatso zimene zili mu mtengo muja. So ifeyo pokhala ana a Mulungu tayikidwa kuna kuti tikapatsidwa mzimu wa Mulungu tibereka zipatso. Therefore tichakubereka zipatso, Satana njerekezi akuyang'anira zimene zija kuyesera zinyengo zosiyanasiyana kuti akatichotse ku chikhulupiriro chimene tili nacho. Koma Mulungu nthawi zonse aliona ndokhulupirika kwa iwo amene akhulupirira mwa Khristu mosatepeka kapena kuti mosagwedezeka, pakuzindikira kuna kuti umoyo wa Chikhristu ndi nkhondo zokhazokha. So mavesi athu omaliza tione Mateyu 13, ndiwerenga mwachangu chifukwa cha nthawi. Mateyu 13 vesi yake ya 1 kulekera 9 komanso 18:23. Pamene papa pali fanizo limene tingoliwerenga lomasulidwa kalenso pa Mateyu 18:23 kuti timalize. So ndiwerenga mwachangu chifukwa cha nthawi. Mateyu 13 vesi yake ya 1 kulekera 9 akuna kuti Mateyu 13 vesi 1 akuti tsiku lomwelo Yesu anatuluka mnyumbamo nakhala pansi m'mbali mwa nyanja, ndipo makamu ambiri a anthu anasonkhanira kwa iye, kotero kuti iye analowa mngalawa nakhala pansi, ndipo khamu lonse linayima pa mtunda. Ndipo iye anawawuzira zinthu zambiri m'mafanizo nanena, onani ofesa anatuluka kufesa mbewu, ndipo kufesa kwake zina zinagwa m'mbali mwa njira, ndipo zinadza mbalame nizilusira izo. Koma zina zinagwa pa miyala pamene panalibe dothi lambiri, ndipo pomwepo zinamera pakuti sizinakhala nalo dothi lakuya, ndipo mmene dzuwa linakwera zinapserera. Ndipo popeza zinalibe mizu zinafota. Koma zina zinagwa pa minga, ndipo mingayo inayanga nizitsamwitsa izo. Koma zinagwa pa nthaka yabwino. Koma zina zinagwa pa nthaka yabwino, ndipo zinabala zipatso, zina 10, zina 50, zina 30. Amene ali ndi khutu amve. Tipitanso ku 18 tive kumasulira kwake kwa fanizo limene akuti, ndipo tsono mverani inu fanizolo la ofesa mbewu uja. Munthu aliyense wakumva mawu aufumu osawadziwitsayi, woyipayo angodza nakwatula chofesedwacho mu mtima mwake. Uyo ndiye ofesedwa m'mbali mwa njira. Koma iye amene afesedwa pa miyala, uyu ndiye wakumva mawu ndi kuwalandira pomwepo ndi kusekera. Ndipo alibe mizu mwa iye, koma akhala nthawi yaying'ono, ndipo pakudza msautso kapena mzuzo chifukwa cha mawu, iye akhumudwa pomwepo. Ndipo iye amene afesedwa kuminga, uyu ndiye wakumva mawu, ndipo kulabadira kwa dziko lapansi ndi chinyengo cha chuma chitsamwitsa mawu, ndipo akhala opanda chipatso. Ndipo iye amene afesedwa pa nthaka yabwino, uyu ndiye wakumva mawu, nawadziwitsa, amene abaladi zipatso, nazifitsa, ena za 10, ena za 50, ena za 30. Ili ndi fanizo limene Khristu adapereka. Fanizo lina likulu komanso ndilokhudza. Chifukwa kuti ndinayikira mawu awa pa chifukwa kuti pamene tikuyenda mu moyo wa Chikhristu, choyambirira sizingalephere kuna kuti pali ena amakhala kuti ndofoka mchikhulupiriro. Pamene ena amalowa mchikhulupiriro kapena kuti
mu moyo wa Chikristu osazindikira chimene alowerayi kapena kuti tikhoza kuti chifuna kuti mwina angova pena pake angokomedwa nawo mawuwa. So Khristu adapereka fanizo ili kuna kuti zilipo izizi zimachitika. Komano si chinthu chabwino kuna kuti munthu amene akulowa mu moyo wa Chikristu akalowe ndi maganizo na kuti kapena kuti akalowe ndi mapenyedwe amene si enieni amene mu Chikristu zimakhalamo. Chitsanzo akukamba za ena akuna kuti akuti munthu akuti anthu ena amene sadziwitsa kapena kuti sakhala ndi chidziwitso chochuluka pa mawu a Mulungu, akuti Satana amangodza nakwatula chofesedwacho. Ntchito ya Mkhristu ndiona kuti atatha kukhulupirira daily azisankha Yesu Khristu. Wakhulupirira Yesu Khristu daily yenda ndi Yesu Khristu, ndipo uve mawu a Mulungu ukondeza iyeyo za Mulungu. Chifukwa chani? Pamene ukunkonda Mulungu nuva kwambiri za iyeyo ndi pamene kapena kuzindikira kudziwitsa. Chifukwa ife simaloboti kuti nthawi imene tangolandira Yesu Khristu tadziwa china chilichonse. Tili ndi nthawi yona kuti tidziphunzira mu moyo wa Chikristu, tidziphunzira mawu a Mulungu. Chifukwa kuti tili ndi mzimu wa Mulungu. Pamawu ngati wina akunena chinyengo sizisowa, chifukwa kuti Khristu ndi amene amakuthandiza kuna kuti uyeze. Chifukwa kuti iyezani mizimuyo mwambe mwayeza. Ndiye kuti uyeza bwanji ukhale ndi mzimu wa Mulungu ndipo udziyenda ndi Khristu, udziva chimene akuyankhula mkati mwa moyo wako. Chifukwa ukati ukuvera chimene Khristu akuyankhula osati zimene wangowerenga koma chimene Khristu akuyankhula mkati mwa iweyo, ndi pamene umakhala ndi kuthekera komazindikira nyengo, mawu komanso chinyengo. Ndakuna kuti koma ukakhala kuna kuti waulowa ulendowu koma osapereka nthawi yako kwa Mulungu, ukhala ndi chidziwitso chochepa. Pamapeto pake Satana chirekezi akwatula chinthucho kenako watayika, chimene nchinthu chosakhala bwino. Komanso point yaikulu imene timapitira kwambiri apa ndiona kuti akuna kuti ndipo akuti ena koma iye amene afesedwa pa miyala uyu ndiye wakuva mawu ndi kuwalandira pomwepo asekera, ndipo alibe mizu mwa iye koma akhala nthawi yaying'ono, ndipo pakudza msautso kapena mzuzo chifukwa cha mawu iye akhumudwa pomwepo. Timanena kuna kuti masautso ndi zozunza zimabwera chifukwa kuti zitikhwimitse nthawi yathu ifeyo kwa Mulungu, koma nthawi yomweyo Satana njirekezi amazika zinthu zija ngati mbali imodzi yakubwerezeretsa anthu mbuyo pa chikhulupiriro chawo. Nde ena akhulupirira Yesu Khristu lero, kukadza zosautsa lero mawa apemphera adabwa kulizi sakuva yankho ena lilonse. Kenako chifukwa cha chimenecho chikhulupiriro chikuchoka mpaka na kuzilala. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Nde Khristu chimene amapereka fanizo linchona kuti izizi zimachitika, koma akuuza ana a Mulungu tsopano iwo amene akhulupirira Mulungu munchonadi kumapeto kuna kuti osati kwa vesi amene kumapeto kwa vesi kuna kuti iye amene afesedwa pa nthaka yabwino uyu ndiye wakuva mawu nawadziwitsa, amene abaladi zipatso nazifitsa ena 10 zipatso zochuluka, kumva mawu ndi kuwadziwitsa. So izo kuna kuti pomoyo wa Chikristu ntchito ya Khristu tanena kuna kuti adziyenda ndi Khristu tsiku lililonse. Asachite kudikira ngati wina kumpatsa alamu iyi. Adzikhala ndi nthawi ndi Mulungu, adzikhala ndi nthawi ndi Khristu Yesu. Chifukwa kuti pamene akukhala ndi nthawi ndi Khristu Yesu ndi nthawi imene njerekezi aulata bwera ndi machenjero otani kapena masautso otani sizikhala zophweka kuti akakugwetse. Chifukwa chani? Chifukwa Khristu ali nawe ndipo umamva mawu ake osati ongowerengedwa koma aiyeyo amene akuyankhula mwini. So timafuna timalize monena kuti ubatizo wa moto ukudza kutsogoloko kapena kuti masautso akudza kutsogoloko, koma amene atayime ndi ndani?
ndiye amene wakangamirabe pa moyo wa Yesu Khristu, wakuva mawu nawadziwitsa, nakhala nthawi ndi Khristu tsiku ndi tsiku, chifukwa pamene pakubwera masautso amene wakubwera kuna kuti asemphanitse, kuna kuti ena amene sanakhulupirire akhale mbali yawo yoyenerera imene ndi ya Satana njerekezi, koma iwo amene akhulupirira Yesu Khristu akaonetsere umoyo wakukhala ndi Mulungu kapena ndi mzimu wa Mulungu, komanso umoyo wa Mulungu, komanso akaonetsere ku dziko lapansi kuna kuti lili loyipa. Koma cholimbikitsa kwa inu ndine ndichona kuti tikamva mawu a Mulungu tiadziwitse, tialingalire usana ndi usiku. Akamati usana ndi usiku situtanthauza kuti chifukwa ili ngati phrase chabe kuna kuti akuti ulingalire mawu a Mulungu usana ndi usiku, ndi lingaliro lina kuti nthawi ndi nthawi umoyo wako upereke kwa Yesu Khristu, chifukwa chona kuti ukapanda kutero mawu aja uwamva koma sakhalitsa kapena kuti njerekezi aukwatula chifukwa ndi ochenjera. So ifeyo tikhalebe pa maondo a Yesu Khristu komanso mchikhulupiriro cha Yesu Khristu. So izi zakuyankhula Khristu chifukwa chonena kuti vesi yotsiriza ndi Yohane 16:33 pali mawu amene Khristu amatichenjezera kuna kuti tikhalebe ndiye chifupi ndi iyeyo, chifukwa chonena kuti Yohane 3 vesi yake ya 16:33 kunena kuti verse 33 zinthu izi ndalankhula ndi inu kuti mwa ine mukakhale nawo mtendere. M'dziko lapansi mudzakhala nacho chivuto, koma limbikani mtima, ndaligonjetsa dziko lapansi ine. Ndiye Khristu wachenjeza komanso kulankhula za chimene masautso amene ali kudza, komanso za ubwino wakukhala ndiye pa chifukwa chimodzi chokha, kuna kuti tikhale ndi mtendere m'mitima yathu, chifukwa pamene pakudza zosautsa zonsezo tikatha kumvetsetsa kuna kuti Khristu ali nafe mu nyengo zonsezo. Ndakuna kuti ndipo tidziwe kuna kuti mu dziko lapansi tikhala nacho chivuto, koma nawa kuti tilimbike mtima chifukwa Khristu waligonjetsa dziko lapansi. Izi zingaoneke ngati amankhulira atumwi okha, koma tikaona pa 17 verse 20 akuna kuti Khristu amapempherera ngakhale iwo amene atakhulupirire mawu atumwiwo. So zimene akankhula apapa siza iwo okha, koma za Efeso amene tinapemphererwa nawo mu mpemphero imene Khristu amapemphera ngakhale iwo amene akhulupirira Khristu, chifukwa ifeyo akumapetofe ndi amene tikutsiriza mbiri ya dziko ili lapansi. So pakutsiriza mbiri ya dziko lapansi tikupatsidwabe mawu omwewa, tikamonanso chivumbulutso kuna kuti iye olakika. Ndiye kuti chimene tikufunikira ndi kulimbika mtima mchikhulupiriro, osalema mchikhulupiriro. Tikatero I think iyi ndi key imene Khristu adatipatsa kuna kuti tidzakhala nawo mtendere ingakhale mu masautso ndi mu zizunzo. So phunziro limene lili ineyo ndiliyimire poterepa. Ngati pali kamawu ndemanga I think itokhala nthawi imeneyo kakuonjezera kwina kakufunsa ikhale nthawi imeneyi. Ndifunso of course mambiriro I don't know ngati munazipanga capture tena iye nazipangira knockout. Magamba za ubatizo wakufa I think you read by Hebrews ndi ku Akorinto. Sina I don't know ngati munayipanga tako kuti ubatizo by fire akufa zothanda zoyana. Okay. Yeah. The mafoto okay I think ndayika nkatikati mwa kuyankhula, so chifukwa choti kuyankhula zinthu zambirimbiri. Okay, tipange clarify nkhani imeneyi kapena mpayo kamuvetsetseka bwinobwino. Nde timanena kuti akuna kuti tiwerengeso verse yo then pereke mapeto akuti ngati sikutero adzachita chiyani iwo amene abatizidwa chifukwa cha akufa? Ngati akufa saukitsidwa konse, abatizidwa chifukwa ninji? Chifukwa cha iwo. Ndeti kuna kuti kutengera ndi context imene akuyankhula Paulo kuchokera ku 15 ku koyambirirako tikupeze kuna kuti akutsikimizira kuna kuti kuuka kwa akufa kulipo.
ndakuna kuti komano ngati sizikhala choncho tiyambire pa 28 akuti ndipo pamene zonsezo zagonjetsedwa kwa iye pomwepo mwana yemwe adzagonjetsedwa kwa iye amene anamugonjetsera zinthu zonse kuti Mulungu akhale zonse mzonse. Ngati sikutero adzachita chiyani iwo amene abatizidwa chifukwa cha akufa? Ndeti kupeza kuti iwo amene akubatizidwa chifukwa cha akufa ndi iwo amene alandira uthenga wabwino ndi kuwulalikira. So chifukwa choti akulalikira uthenga wabwino ndi akulalikira uthenga wabwino pali zozunza zimene akukumana nazo. Komano akufawo ndi ati? Akufawo ndi amene sadalandire mzimu wa Mulungu kapena kuti si ana a Mulungu. Ndiye chifukwa kuti akuna kuti okay, iwo amene abatizidwa chifukwa cha akufa, noti amene sadalandire kani chani mzimu wa Mulungu, koma kuti iwo amene adafa mu nthawi ija amanena ku Ahebri kuna kuti anali ana a Mulungu, noti anthu amene alibe mzimu wa Mulungu, koma ndi ana a Mulungu koma nthawi imene sadalandire lonjezano la Mzimu Woyera. Ndiye chifukwa cha chimenecho akuna kuti pali gulu limene lili ndi uthenga wabwino limene likubatizidwa chifukwa cha anthu amenewo. Ndakuna kuti ngati akufa saukitsidwa konse abatizidwa chifukwa ninji? Chifukwa cha iwo. So nizakuna kuti kuyankha kukonera kuti iwo amene ali akufa akunenedwa apa ndi gulu lija likukambidwa kuti silidamalizidwe lonjezano lonjezano limene akhala amphumphu kapena gulu limene likhala la mphumphu la akufawo kapena kuti magulu ayina Samson ayina ndani amene adazuzidwa adayikidwa ndende naponyedwa miyala, akuna kuti likhala la mphumphu chifukwa cha iwo amene akubatizidwa kapena akulandira moto kapena kuti akulandira zisautso amene ndi ana a Mulungu. I hope mwatha kundiva ndayakha kapena azaveka chabwino. Okay, ndesi ndikudziwa ngati pali funso lina kapena kuyankhula kwina. I think mutawemphera then titakuonjezera kumapero zokambirana. Okay. Nde pamapero titseke maso tipemphere pamene tikumaliza phunziro lathu. Woyera ndinu Atate Mulungu abwino ndokoma mtima zikoma chifukwa choti munali nafe pakati pathu pamene tidali kugawana mawu anu. Mulole kuna kuti mzimu wanu upitize kutilankhula ife tonse komanso kutiphunzitsa bwino lomwe paliponse pamene palipoperewera. Ndinu Mulungu abwino ndokoma mtima amene koma mtima kwanu kwakukulu ndipo mukachita izi zotere ana anu tonse mwa Khristu Yesu mpulumutsi atapempha zonse. Amen. Amen.